O lea ua mapu i falematu le seugalii, ae mapu ia i Niafane le tiuga faleupolu. Aua o lea ua malumauga le taeao ma le aso ina ua maea ona tatou sausau i lau olive o le faaolataga tatou te mua mea i Matautusa. Faafetaia le Atua ma Lona alofa faasalafa ua tatou aofaga potopoto ai le manuia ma le fiafia i Tiafau nei. E momoli ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Aposetolo Toouta Aloalii aua le upu faalaeiau e to matauina ai le tatou taeao ma le aso. Fata laia i mauga o ao, paia o le Atua, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa, o le Atua o lo o faavae ai le tatou Malo o Samoa. Ia ia te Ia pea Lona viiga faavavau, faavavau lava. O paia o Tiafau, o paia e tumau, o le malae o le faautugatagi a Samoa, o le malae o tofiga a Samoa e fofola ai le fala, le siapo lautele ua uma ona tamamanu aua le paia o Aiga, Tapaau, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa, tainane Samoa ua potopoto. O le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti ma Samoa, aua ona paia ma mamalu masani, tulouna ia. O lea ua malutauee paia o le tatou Malo, afio lau Afioga i le Tama a Aiga, Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma lau Masiofo. Afio foi lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Sui Minisita ma le mamalu o le Fono Faatonu. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa ma sui usufono uma filifilia aua Samoa ma lana Faigamalo. Afio le paia maualuga o alii ma tamaitai o le Faamasinoga, Faamasinoga Maualuga o Fanua ma Suafa, tainane foi le itutino faatauagai e malu ai le tatou Faigamalo aua le tatou aso ma le faamoemoe. O lea ua tatou tepa i ula ma tago i ula ma futifuti a manuula le aso, aua o le faamoemoe na lupe, o lea ua tatou aofaga potopoto e faatino se tasi sauniga taualoa faapitoa i tofiga a le tatou Malo. Tofia lea o le Komesina o Sulufaiga i totonu o si o tatou Malo ma le tatou Palemene. O le tofiga o lo o aiaia i lalo o le Faavae o le Malo o Samoa, e tusa ai ma le Mataupu 82 o le Malo Tutoatasi i le 1960, e faapea le Fuaiupu 7 ma le Fuaiupu 8 o le Tulafono o le Komesina o Sulufaiga 2013, e tatau ona i ai se Komesina aloaia o le Faalapotopotoga o Sulufaiga i totonu o le tatou atunuu. E le toe na ma se laina, ua mavae atuvasa o nisi foi o tupu ma ee o le atunuu sa latou tauaveina lenei tofiga ma asaasa le tau faamautuina o lenei itutino o le tatou Malo ma le talitonuga na faataoto e tatou matua, e i ai se itutino faapenei e tua i ai le galuega faamaopoopo a le tatou Malo. E le toe autalaina foi tulaga o le Tulafono Komesina o Sulufaiga 2013 o lo o faataoto ai i ina aiaiga uma, faiga faavae, tainane Tulafono uma e faatonutonu folau ai le galuega o le Komesina o Sulufaiga. O se itutino o le Malo e tatau lava ona tapena atoatoa ma tapena i le tulaga e tatau ona i ai, E vaavaalua soosoo tauau ma le Palemene o Samoa. Vaavaalua soosoo tauau ma le Fono Faatonu a Samoa. Vaavaalua ma soosoo tauau i Matagaluega uma a le Malo o Samoa. Ma o se Matagaluega po o se Faalapotopotoga e tatau ona ave i ai le faaaloalogia a le tatou Malo. Aisea? O lo o taoto ai i i le faavae papa na mafua ai ona faatu i le atunuu, o le sulufaiga mo e ua puapuagatia. O le sulufaiga mo e ua le mautonu. O sulufaiga mo e ua manaomia le fesoasoani pe a faapea ua i ai ni faafitauli i auaunaga, totonu o le Malo, totonu o le atunuu, totonu o le Ekalesia ma Samoa atoa. I le tulai mai o le faigamalo filifilia o lea 90 masina talu ona tulai mai, o le tasi lenei itutino sa tilotilo i ai le faataunuuina ma le filifilia o se tasi e tatau ona tauaveina lenei tofiga. I ala o mea sa faataatia ai i luga o taitaiga, faiga faavae ma Tulafono Faatonutonu e tatau ai ona tapena se tasi aua le valaauina o le Komesina o Sulufaiga, o lea sa faatinoina ai. Tusa ai ma aiaiga o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tulafono Tumau ma mataupu uma o le Tulafono o Komesina o Sulufaiga na faataatia mai ai le tofiaina ua i ai le taeao lenei. Toaono nisi o le atunuu sa tusi talosaga uma i lalo o aiaiga ma faiga faavae e tapena ai ia maua avanoa o tagata uma, ona fai lea o le tonu mautu pe a maea le filiga sa amata mai e le Taitaifono o le Komisi o le Aufaigaluega a le Malo, ona tuuina mai lea i le Kapeneta ona faaooina mai loa lea i aao o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa. O le aso o lea ua tatou patipatia le filifilia aloaia o le Afioga ia Vui Clarence Nelson e avea ma Komesina o Sulufaiga mo lenei foi 6 tausaga, atoa ai ma le tauaveina uma o tiute talafeagai i lalo o le Tulafono o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Tulafono Tumau, tainane le Tulafono Komesina o Sulufaiga 2023. O le a taoto ia ou sa ma ou faiga aua paia ia te oe Satuala ma ou faalagilagi. Fio Iiga ma le Maopu, Susu Sua, Fio Alo o Vaafusuaga, tainane le alaalatai Matua Fetalai ma Salemuliaga. O ou sa ma ou faiga ia, lau Afioga i le Komesina o Sulufaiga, o lea ua tatou aofaga potopoto i lenei aso. Sui le ula lea Samoa ma lafo atu i ou tauau, aua le tauaveina o ou tiute ma au galuega. Ua tapu vaetasi ma ioeina uma e le Kapeneta, ua tapu vaetasi foi ma ioeina e le Palemene uma a Samoa i le lafo e talia aloaia lou filifilia e avea ma Komesina o Sulufaiga o Samoa i lenei 6 tausaga. Ua tu ma aga le tatou Malo mo le tulai mai i lenei taimi, taua Samoa nofo lelei. E taua Samoa nofo fealofani. E taua Samoa nofo malamalama. Aua a manino lava le mata o le vai, ua to'a foi le tai. O le aso lenei e le o se aso na faafuaveta, o le talitonuga lea o au nei ma le Kapeneta, aua e leai se tautua e alualu fua, e leai foi se tautua e le tauia. I lau galuega sa fauao faupo i le Ofisa o Faamasinoga i nei tausaga e tele, o lo o silasila fofoga o le Atua, ma e sa tapuai foi Samoa i ou faiva alofilima. Ma e leai se masalosalo ia te au nei o le Taitai o le Malo ma le Kapeneta ma le Fofoga Fetalai, e taumateina lou tulai mai e te fesoasoani mai le mau mea o lea e alu lenei taimi. Tatou vaai i luitau ua tatou feagai ma Samoa lenei taimi, sui le lalolagi, sui le taaviliga, puapuaga ma faigata, faafitauli tatou te le manaomia, fualaau faasaina, sauaina, fasioti tagata, mea eseese ua feagai ma Samoa. E manaomia le tatou lalago faatasi e fesoasoani e foia faafitauli mo si o tatou atunuu. O le matou tatalo lena. Vui, oe ma si ou faletua, sagai ae ai o le tai i ou aiga, paolo magafa, ma outou uma e lalago, aua e le o faapea e le o tapuaia ou faiva. Nei aso o aiga, paolo magafa ma latou uma e lalago faatuatua i lau tautua oo sa fai mo Samoa, ia fai ma viiga o le Atua. Ia sagai ae laia o ai o le tai. E avanoa le Kapeneta, e avanoa le Fofoga Fetalai, so o se taimi e fia fai ai se faasoa i ni mataupu e te silafia e manuia ai si o tatou atunuu. Paia ma le mamalu o aiga paolo magafa tatou i ai i le aso, ia outou manatua, ia o tatou tatalo mo le tatou Komesina o Sulufaiga fou. Ia maua lona malosi i le tino, le agaga ma le mafaufau, ina ia tauave ai ona tiute ua tatou tofia ai o ia, ua tofia ai e Samoa i le aso, e tauave le galuega aua se manuia o le tatou atunuu. Alu ia oe ma lenei malosi, e te laveaiina Isaraelu mai lima o Mitiana, aua ta te faatasi pea ma oe. Go with strength. You have rescued Israel from Midianites. And I'm sending you, and I will always be with you. Soifua ma ia manuia.